Ke tau talitali ʻa e Tuʻi Haʻapai. Tolu, fā. Fakaʻosi. School. Attention. Tapu mo e Hau ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi, Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Te u kātoanga ki he Hau, ʻEiki pē, ka ʻomi muʻa ha ngofua mai ki motuʻa ni, ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki ʻi ho pangai. Kae ʻatā ke u fakafofongaʻi ʻa e māfana pea mo e vēkeveke ʻa hoʻo tangataʻeiki Minisitā ʻo e Ako pea mo hoʻo Potungāue Ako. He langi tafatonga ʻa e aoniu ʻo e fuʻu toa ko Tuʻakitau, pea mo e hauhau kukuvalu ʻo e ʻapi ko Tauʻakipulu, ke na hāʻelea ʻa e lea ʻa e tohi he pongipongi fakakoloa ko eni. ʻOku lau monū ʻa Tonga he longolongo kātoanga ʻo e ʻaho. ʻAho ʻoku langi fakaholo fononga. ʻAho ʻoku langi fakaholo talanoa. He kuo ne toe ofongi ki he manatu ʻa e Tonga, ko e malaʻe lea ʻa e tohi, ko e misiume ia ʻoku tauhi ai ʻa e kamataʻanga ʻo e tohi mo e laukonga ʻi he ʻOtu Tonga ni. Ko e kamataʻanga eni ʻa e huelo ʻo e fakatuʻamelie ki he ākenga foʻou ʻo e poto mo e ʻilo, kuo tāʻimālie ai ʻa e ʻotu motu angaʻofa he ngaahi ʻaho ni. Ko e ʻaho ni, ko Tonga, ko e fonua pē ia ʻe taha ʻoku laka hake he peseti 99 ʻa hono kakai tuʻufonua ʻoku ʻi he taʻu motuʻa ko e taʻu ʻe 15 pe lahi ange, ʻoku lava ʻo laukonga mo tohi heʻenau lea tuʻufonua. Ko Tonga, fakatatau ki he ngaahi fakamatala kimui ni mai, ko e fonua ia ʻoku tokolahi taha hono kau maʻu fakaʻilonga toketā filōsofa ʻo fakatatau ki hono tokolahi. ʻOi seuke, ʻaho eni puli ʻa e fakatuputupulangi, pea tūʻula ʻi māmāloa ʻa e kisuafi ʻa e Tuʻi Haʻapai. Kuo tākiliki, pea tākifanga, pea kaimelie ai ʻa e manu vaivai he ʻuli fohe malu ʻa e holongatunu. Ko e ʻaho ni, kuo anuanu he monū ʻa e kiʻi fonua ko ia ʻoku fakamatala ki ai ʻa e himi. Naʻe ʻikai maʻu ʻOtua pea masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. Fakatauange te u kātoanga ʻa e Hau ʻe hōifua pē ʻa loto tatau, ke fakameʻite tuʻa te mau fakafotu ʻaki ki ho pangai, ʻEiki. ʻOku oko ʻaupito, ʻaupito ʻa e ʻikai te mau taau, ka ʻe tuku nai e vaka kae fai ha fekau. He ko homau fatongia fakatalutau, talu mei he ʻapi ko Mātuʻaitau, ke talia hangē mei he langa tali tukunga manatu, kuo lata ia he toa ko Maʻafu, pea mo e fakananivi ʻo e ʻea haufano ʻo Fangatapu. Te u kātoanga ʻa e Hau, ko e munomuna tekelangi ia ʻa hoʻo tuʻunga mātuʻa, mo finemātuʻa, ʻoku fōtua ʻi he foʻi ʻoneʻone. Kuo teʻeki tā tuʻo taha ke pahi pe ngatu vai ʻa ʻemau ʻofa fatongia, mateakiʻi fatongia, mo e laukau fatongia. Ko homau ʻaulola ia ki he manamana ʻo e hau. Naʻe tuʻu holo hake mei ʻaneafi pea fai atu ki he paʻanga ʻo taimi. Levaleva e malanga tō tau atu. Ko e fuofua fakameʻite ʻo e ʻaho ni, ko e longaʻi fānau lautohi, vahe Foa, vahe Lifuka. Te nau kamata ʻaki e tā fuka, te nau folahi atu e fuka Tonga. Pea te nau taaʻi e mataʻifika 59, pea fai ai ʻenau talamonū. Te nau fakaʻosi ʻaki hono tā e kolosi, pea fakakakato ai ʻenau fatongia, ʻenau talamonū. Kole atu, faingamālie pē kamata leva, naʻa mohe ʻetau fānau. Nima. Ono. tau fai ha talamonū ki he Hau ʻo e ʻOtu Tonga. Taha. Ua. Fā. Nima. Kolosi. Taha. Ua. I'm now speaking to you from very close to the daytime where the millennium will first occur. Millennium. Kalevale. Ke mole ʻeku moʻui kehe ke u ikuna he ʻaho ko ē. Kātoa. Tā. Ke tau fai ʻa e fakaʻapaʻapa ʻe tolu ki he Tuʻi Haʻapai. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Kātoa. Ua. Tolu. Fā. Kātaki pē muʻa ka tau pasipasi mavahe ange ʻa e temi kuo fakakakato he fānau lautohi, ʻe mau fakafofongaʻi ia ʻa e ngaahi ako kotoa ʻi Tonga ni. Naʻe mau talamonū, fai ʻaki ʻemau fakameʻite pongipongi ni. Te u hoko atu muʻa ki he meʻaʻofa kuo foaki ʻe he fānau ako ʻi he ʻaho mahuʻinga ni. Punou. Te u kātoanga ʻe hau, ʻoku ʻikai ha meʻa moʻua he fānau. Foʻi ʻoneʻone, fakafofongaʻi ʻaki e Potungāue Ako. Meʻaʻofa ki he ʻaho fakahifo ʻo ʻEne ʻAfio. ʻUluva atu, fakakakato ʻaki e ngaahi fatongia. Mālō. Punou. Ko e fakameʻite te tau hoko ki ai, te u kātoanga ʻe hau, siʻi ʻuluaki lama faingamālie, foʻi ʻoneʻone, ke u fai ha fakameʻite ki he hau. Fānau ako eni, Tāufaʻāhau, Kolisi Tāufaʻāhau Pilolevu. Te nau fakakakato atu ʻaki ʻa e hiko mo e tauʻolunga tokolahi. Te u kātoa kae hau. Kai mapukepuke mau fiefia, fānau he ʻaho ni. Tuku muʻa ke aʻu mai ako māʻolunga Haʻapai, Haʻapai High School. Ko e fānau ako eni ako māʻolunga Haʻapai, ke nau fakakakato atu e fakameʻite. Ke nau fakahoko atu ha faʻahi ula, pea ka lava ia ʻe hoko atu ki he meʻe tūpaki, pea ʻe fakaʻosi ʻaki e lakalaka. Mahino pē, naʻe ʻikai ke toe fai ha ngāue ko e ako faiva ʻataʻatā. Mālō Haʻapai High School. fua pē fakapale ia, kapau ʻoku ke māfana, kae taʻofi. Mālō. Thank you. ʻalu ʻo tangutu fai pē ki lalo. Ki he ngaahi fānau ako, ngaahi ako kehe, kātaki mai ki malaʻe, fakakakato ʻetau fatongia. Teu kātoanga e hau. Ko e kakato e ngaahi fakameʻite ʻa e fānau ako ʻo e ʻOtu Haʻapai. Ko hono fakafofongaʻi atu ʻa e ngaahi ako kotoa ʻi he ʻOtu Tonga ni. Fakalāngilangiʻi mo ʻemau talamonū ki he teuaki fakamanatu ʻaho ʻaloʻi ʻEne ʻAfio. Tau hoko atu muʻa ki he polokalama, pea ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e Kōvana Haʻapai ke ne fakakakato atu ʻa e fakamālō. Toketā, Faifekau Toketā Tēvita Tonga Mohenoa Puloka. Mālō. Fakatapu pea mo e langi toputapuna. Fakatapu pea mo e ʻAfifio ʻa e Hau ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono, Tuʻi ʻo Tonga, Tuʻi Haʻapai. Fakatapu ki he Taʻahine Kuini. Fakatapu atu ki he Taʻahine Princess Haʻapai, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Fakatapu atu ki he Tuʻi Maʻuli, kae ʻumaʻā hono fale, ko e Tuʻi Haʻapai. Fakatapu mo e ʻAfio, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu atu Tākapu mo matāpule. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa kau fakahamahama atu he fatongia ni. ʻE ʻAfio, fakamolemole kau hapai atu ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō loto ʻapasia ʻa hoʻo motuʻa Minisitā Ako, Penisimani ʻEpenisa Fifita, kae ʻumaʻā e Potungāue Ako ʻa e ʻAfiona, pea mo hoʻo fānau ako ʻi Haʻapai. ʻI hoʻo ʻafeitaulalo, ka ke hā e lea, ko e kelekele ʻa e lea ʻa e tohi. ʻE ʻAfio, ki ho kakai kae ʻumaʻā hoʻo fānau ako. ʻI hoʻomau tali atu hoʻo folofola, ko Haʻapai, lotu pē mo e ako. Hangē ko e folofola ʻuluaki fā ʻe Fanga Iesi, teuteu ʻe foki e konisitūtone he 1875. ʻA e folofola Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki. Haʻapai, tala ki Vavaʻu Lahi mo Tonga Iiki, heʻikai toe fai ha tau he fonua ni. Ko koe ʻoku ke toe fie tau he vaka ʻalu ki Fisi, te ke ʻalu ʻo kumi ha fonua ke nofo ai. Ka ko e fonua ni, ko e meʻa pē ua ʻe fai ai, ko e lotu pē mo e ako. ʻE ʻAfio, talu mei he ʻaho ko ia, ko mātuʻa ni, ko e meʻa pē ʻoku mau lava ko e lotu pē mo e ako. Kelekele ni naʻe fuofua ʻe fai ai e tohi. Ko hoʻo mātuʻa naʻe fuofua tohi hono hingoa he Pasifiki ni. Meia Tēvita Tonga Mohenoa, kae ʻumaʻā Pita V, Paula Tapu, ko e mātuʻa naʻe fuofua fai e ako pea mo e lotu. ʻO aʻu ki he ʻaho ni mau kei tauhi pē. Ka kuo ke hāʻele mai ʻo ke ʻafio ki he fānau ako ni. ʻEmau meʻa pē ʻoku fai, ko e lotu pē pea mo e ako. Ko e kiʻi ako ʻa Tāufaʻāhau naʻe fokotuʻu ko Pētani. Naʻe muʻa ia he Kositopou. Ko e kiʻi ʻapiako ia naʻe ako ai ʻa Tāufaʻāhau, mo Tonga Mohenoa mo Pita V, mo e mātuʻa naʻe fuofua fai e ako he fonua ni. Ka ko e kiʻi ako ko ia ʻa hoʻo ʻAfio, ʻoku kei fai pē he ʻaho ni, kei tauhi pē he Uēsiliana. Ko e fakamoʻoni ki heʻemau tukupā ke muia Homau akonaki kuo fai pea mei he ʻuluaki fā. Ka mau fakafetaʻi atu, mālō. ʻA e afe ʻi taulalo ʻa e ʻAfiona, pea ke hāʻele mai ʻo ke ʻafio ki hoʻo fānau. Also would like to acknowledge the presence of us, Tuʻi Mauli and his family. A deep word of appreciation, of greetings and welcome. Ka ko e ʻaho ni, kuo teu ke liuaki, ka te liuaki atu e ʻAfiona, kae fakamolemole pē hake ko e fasi fakafonua Haʻapai. Ka ke toe liu mai pē. ʻElofia ē ko ʻeku tatau atu Haʻapai no fakavalu. ʻOku kumi ʻa siʻi foʻi fā tapu te u heka vaka pē te u kau. Pea kau ka tukia ha mui hakau te u fakatetelousi kehe pē ke vau. Tō taha ki Tongatapu. ʻAve pōpoaki pea tala mo e fekau. ʻIsa ko e hanu ʻe he siʻi toa ko tuʻa ki tau. Ko e lata ko ē he toa ko Maʻafu, ke liʻaki ai au he ola ʻi tau. Ka ko ʻeku kole ko ʻa siʻi foʻi kuku valu, ka tali ko ā ke au fuka pea au ke fasi loto mo e ʻOtua au. He kuo ʻilo he ua lulu mo e liku valu, ke tālanga ko e sopa pau. ʻOsi matua ʻi he ʻapi ko kau, ke silaʻi mātuʻa kae tau. Ke teki ʻa vela te kuo maʻu e hau. He ʻilo ko e moʻa tanoa ʻi Tongatapu. Tau ʻaki pū e kei fakamaʻu. Ka te u tuli he hema laʻā he kuo tāmano siʻi e kuo fā. Te u haki to aliki Tonga, tui kako no sele tafa. Mau teunga ke he ʻOsitea, ngau fānifo kakai siana. Te u papa e ʻaho folau ko he ʻaho. ʻO toka ʻo nei mate ka ko e vā. Ka ko e taha ko e lau te u tāfea ʻi Haʻatafu. Te u ia mo Kaloafu, te u fehuʻi he kia hine he kau tapu. Fale Haʻakiliana, Tanukupalu pea mo ʻAhau, ʻoku ʻi fē e hau. Fē Haʻapai mo siʻi kakau. ʻIsa meʻa pē ʻa koe ʻi Tongatapu. Kau lau pē ʻe au, ko e takalanga ia ko hoto fakatautau. Ka tuku ā ke teki hia e fakalelu e fanga. Nofo ā koe ko e tangata, tuku au ke u ʻalu ʻo vakai siʻi kolo ko Velata. Fai ʻanga ia e tauanga he fakatamaki e fonua. ʻUhinga ia Liukava. Kauhala lalo mo kauhala uta. Kauhala lalo naʻe fakatōfā. ʻO fai ki Haʻapai Matahua. Ke ʻoange mana pea monūʻia ai pē ʻe ʻAfiona. Pea ke tonga ai pē ʻo tuputupuʻa. Leveleva fakavā. Naʻa ku hoko atu ai pē ki he lotu fakaʻosi, naʻa ku kole heni ki he puleako ʻo e Kau Māʻolunga Haʻapai, Mataki, Utula Mataki Tonga, ke ne lau atu ha himi, pea ka lava ia, fakakakato atu ai pē e kelesi ʻetau ngāueʻanga. Mālō. Folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e kātoanga fiefia ni, 390 ʻa e himi, kātaki ka mou meʻa hake ke tau hiva. ʻE ʻOtua Māfimafi, poto pea aoniu, Tuʻi ʻo e ʻUnivēsi, Hau pē ʻo e ngaahi hau. ʻE Sihova, ʻe Sihova, meʻa mai ʻemau punou, ke ke tali ʻemau lotu ʻo maluʻi ʻa Tupou. Veesi fakaʻosi. ʻEiki, ʻai ke fuoloa ange mo ha ngaahi taʻu, Tau fetuku ha koloa, tauhi, tauhi homau hau. ʻE Sihova, ʻe Sihova, meʻa mai ʻemau punou, ke ke tali ʻemau lotu ʻo maluʻi ʻa Tupou. Kātaki ʻo meʻa hifo. ʻEiki Kōvana, pea muʻa ke mau tauhi e Tuʻi Haʻapai Tongatapu. Neongo ʻene lata ʻi Haʻapai. ʻIkai e fuʻu toa ko Hangai Tokelau, kei tuʻu pē kae hangai mai ki tokelau ʻi Haʻapai mo Vavaʻu ʻa e Tautahi. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, kau e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fuli pē, ke fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona. Ke fakamālō eni ʻa Tonga, ʻoku fai ʻe he fānau ako ʻa e ʻOtu Haʻapai, pea mo Haʻapai, ko e siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau, kau mai ʻa e kau faiako, ʻa e kau kolisi tutuku. Pea ʻoku mau kole ki he ʻAfiona ke ke tali ʻa ʻemau fakamālō mo e fakafetaʻi, fai ʻaki ʻa homau anga, pea mo homau ʻulungaanga, pea mo homau tōʻonga fakafonua. Naʻa ke ngaohi pē kimautolu ke mau Tonga. Ke ʻi ai ʻemau lea, ke ʻi ai ʻemau teunga, ʻemau kakala, ke ʻi ai ʻemau fasi mo e ngaahi afo, ke ʻi ai ʻemau haka, ko ʻemau lotu ia ki he ʻAfiona. Fakalāngilangiʻia ʻa e ʻAfiona, ʻe kei lākoifua fuoloa ʻEne ʻAfio, ʻamanaki kakato ʻa e tau ʻe taha mālō, ʻa e tauhi ʻofa ʻoku fai ʻe langi kiate ia ʻapongipongi na. Mau kau fakataha pea mo e kau palōfita, tali muʻa ʻemau fatongia ni, ʻo ʻoua ʻe sivi haʻamau taau. Pea ʻofa naʻa tau lelei atu ki he ʻAfiona, he kuo meite ʻEne ʻAfio pea mo e fakatahaʻanga ni. ʻE tāpuekina ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako mo e Potungāue Ako, kae ʻumaʻā ʻa e fānau ako mo e ngaahi mātuʻa tauhi fānau. Mau tala ʻeku fakamanatu, fakamāʻopoʻopo e fakamālō ʻo e ʻaho ni, lotu pē pea mo e ako. Tuʻa pē ia, he ko e lotu naʻa ne ʻomi ʻa e ako. Ko e fānau tama ʻa e lotu ʻa e ako. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō atu ki he ʻAfiona. Toki pili mai ʻa hoʻo lelei mo hoʻo ʻaloʻofa kiate kimautolu ʻi he toenga ʻo e ʻaho ni, ʻamanaki fakakakato ʻa e fatongia ʻo e Potungāue Ako mo e ngaahi ʻapiako ʻa e efiafi na, kae ʻumaʻā foki ʻapongipongi, mau kau fakataha hiki ʻo fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Tali e lotu mo e hū mo e fakafetaʻi ʻoku mau fai ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau fai ha fakaʻapaʻapa ʻe tolu, ʻa e Tuʻi Haʻapai. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Kole atu ke mou meʻa pē homou meʻaʻanga kae tuku ke hāʻele atu ʻa Tupou, ka tau toki fakakakato hotau fatongia ai. Haʻapai ai. Kole pē muʻa ke lava lelei pē eni, ke tau hikoʻi ai pē veve kotoa ʻi he meʻa ʻa e tohi, ke fakahoko ai e fatongia ʻapongipongi. Ke mau ʻoatu e ʻū milemila ʻe tokoni atu. Fakamanatu atu ai pē, ko ʻapō ko e tūtū pakanava, ʻe fakahoko ki tahi, taimi 7, taimi 7. Kātaki, ko e tū pakanava ko e 6:30, 6:30. Mālō. Ko e ʻaho ni ʻoku longolongo tēvolo, ko e ʻaho pē ia ʻo hono kakano.